Hello guys, hari kaham jotna tabo halai ang purun khanbai dal songni hinai ready khlai to purun khanbai dal rok sajak gya hinai ekbar bo sonya ji hodo ang ani life ni halai tini sang purun khanbai dal soi nai mane mala masa ha songjak topona ang ani life ni ang ekbar nai songjo tini se first time ang purun khanbai dal songni nai halai nong nai tongli ang moi songmani bare khlai mane song ang to rungya rungmani lai topna ani je rungtui ang tabok soin tonga thongnai di thogya sia ang tabok joto jira masala joto rui lanai ro dal bo rui lanai dal to rui pecha already le moso jira samus je tongmani je ruthai tongmani buna ang joto rui buna mix khlaiei jognai mo purun bakhan halai uskang je sung ani je daily blog nai tongnai rok sina sung sabrum ni no phainai dina mane sidina purun thanjak to sinno halai sung sajak sidina halai matulun buphala masai honai bini man tolpo joilar mane halai botini phainai tak to sopaji ho halai ba botini phainai halai bini bawi olpo larang mane sima halai botini phainai halai benang dalbai soi rusnai hinai tabok songnai nai tong halai tini sinjaga kumai tangbo phaijak bubi tangphle halai bongbo mai sarnai hinai aro moi olpo to dihini sajak mane kumai halai purun khansaya halai ba kumai ni bawi khanpo to dihini sajak lang muna tabok skang soi lagranai bo moi tuyo soni mane donai jatphle mano soi pe mane pore halai bo je moi tu halai bono soi tanai ang tabok gang halai kului ang bono ar butui rui phanai tonga dalkio gesak mane dalkio gesak bono majok naiphle dalkio halai butui rui olpo dollar rokla ojon khlai moi butui ojon khlai dikhlai nai tabar he phungi hang tabok aro he nagira na khuloi nai di barai to butui ranai ekdom kaphai to ha dal bo kyo ha dal mane aro olpo to ha ple kyok thai tofana aro olpo butui rui majok nai jokte dal gang hle kyok solai se aro benang butui rui butui be bakhan bai khlai di khlai nai ang ani pressure kom hanai purun bakhan mangse mane sa si tapsa bazani bo mane purun bukur chafai purun bakhan to manje sini bazar halai purun bukur to mana halai to boi purun bukur ok sai tongphlang pressure kom hanai doctor rok bai satal ba mane purun khan rok sadi je pressure bari nai jat rok sadi ni satal ba purun bukur rok chafle halai mo to tini thuya halai ba chini jagani thule thuje ge to opo rugi ha halai buna sang tan hafle ani moinai di barai to ha kutui to ha tabala ang obkhan songsinai obkhan tui phai tabara songnai to ang matulun phano sopai ha mona ready khlal hang simple ba besi songnai aro amukhlai ro songdiya besi yang halai budo mukhom bathai ba lopo budo khlai nai moi sada bana halai ba porkai ha moi sada porkai bana sinai nai mukhom bathai ba alu no mane gudok khlai ni hinai sanai de jak phlang halai tabo po kliri to bana oje berama sakar jak bo po gole nai te hinai ang thok bai besi moi bo chaya do halai ba si mona ta nai ok bakhan thok bor ja gyang ok bakhan halai mane se thok riya emane se bini bo pham betala halai ba thok kha halai ba thok lar jobot rimi ya diba halai bini bai re dia thok rok lang gudo goi behna di tabo butui silai tabo butui resinai guduk lai mangra ha namai me songplani se kasoi to hang tabok yang ok bakhan mon halai songplai ha yang bobo butui ranai to ha tabuna gamplai apa majok nai alu manye sak alu man halai butui rui amonai khlai alu to man ha tabo butui rui kutu halai dikhlai sinang last gorom masala bai tamin masala dikhen buna por nai buna rui dikhlai nai anyon video na tini video na baranyang sa comment khlai sadi video na sa like share subscribe khlai di tin jero tui sangna next vlog malanya nyok bai